Aluunnguit, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut uani foundationertarnera takutissavara, aallartissutigisartagara tamaat. Siornatigut ima videolioreernikuuvunga, taava eqqarsarlunga nutarsagassaammata nutarsartariaqarlugu aajuna. Tassa ima isikkoqarpoq inernera, qallukka suliarivakka, isikka primerpakka, suna tamaviat uani eqqartussavara. Uanga orsupalittumik ameqarama pingaartorujorujorujorujussuuvoq serumimik atuinissara. Serum atortarpara massakkut una L'Oréaliminngaanneersoq Skin Perfection, massakkumut aatsaat nutaajummat uannut nuannarisorujussuuara. Orsupalittumik ameqariarama primerneq pingaartittorujorujorujorujussuuara, orsupalittumik ameqaraanni primertanngikkaanni, ilaanni orsupaliaarluni foundation katagapallassinnaasarmat, taava uanga pingaartittorujorujussuuara sivisunerusumik atatikkusullugu primertuaannarneq. Taamaammat aamma porikka angilaartuummata, porikka millisittarmagit atorlugu iluarisorujorujussuuara. Taava massakkut foundation atussavara Dioriminngaanneersoq, nutaajuvoq uannut, suli qanoq innersoq misilittarpara, iluarisorujorujussuuara una massakkut atorlugu, Dior Stariuvoq una, orsupalittunik piukkunnartorujussuuvoq, sivisujaamik atasarmat uannut. Immaqa uani maluginiarsinnaavoq qaamavallaalaalaalaartoq, kisianni oxiderilaartarpoq aminnut qalipaataanut assiguttorujussuanngorluni. Kisianni suli qaamavallaalaalaalamineriarmat seqinnerpiassaarpat qalipaatigileqqittussaariarakku, taanna pisiariinnarpara taarnerusumik atorneq uannut nuannarivallaartorsuunnginnakku. Taava immaqa maluginiarpat uani svampi atorpara, svampi uani ima toortarlugu ikkussuuppara, atoruminarpasittorujussuuvoq, aappassaa uani aatsaat atorpara, kisianni tassa sivittajaamik atorlugu qanoq innersoq misilittassamaariarakku una foundation routine nutarterujoornerani san ilanngulluaannarpara. Qanoq iginerikka eqqartorumaarpakka siunissami, taamaammat pisartagartaarniarina YouTubemi kontoqaruit, takoreernikuusatit taavalu suli takunikuunngisatit aamma immikkoortissinnaaniassagakkit allaqqasarami takoreersimaneritit. Taava uani takusinnaavat qalleqqitassakka qalleqqittaarpakka, misigisimaffik sulilaalaalaat qalleqqissavakka, immaqaluunniit qalleqqittariaqanngitsut qaangiinnarlugit qalipaateqarnerpaaffikka qallerluaannarlugit. Taava massakkut concealer uani MAC Pro Longwear Concealer atorlugu iluarisorujussuuakka, uani takutissavara. Pumpi ataaseq tamaat uani atorpara. MAC Pro Longwear illit pisiarisinnaavat Danmarkimiinnerniluunniit, uanga Ilumimi imaluunniit Fieldsimi pisiarisarpakka, MAC-imi pisiassarrajuit. Una concealerini tamani atornikuusanni iluarinerpaarpaarpaajuara, taavalu una svampi atugara atorlugu nuunnginnertaata tungaatigut inississavara. Una concealer primeritut imaluunniit basetut atorsinnaavat aamma øjenskyggemut, taanna teknologi aamma pigivaa. Una uani nikinnerpaarpaajuneq ajormat atorlugu iluarisorujorujorujussuuara, concealerini tamani atornikuusanni pitsaanerpaarpaajuvoq. Taava uani sinneqalaangaatsiariarama highlighterutitut atorpara, foundationinni qaamanerulaarami. Una isima ataanuinnaq atortarpara, allanut atorneq ajorpara, bumsinnut qallissutiginngisaannarpara ersarinninngortussaagami aminni qaamanerulaarami. Taava takusinnaavat uani taakunga inissikkikka eqqarsarlunga highlighterluaannarniarlugu taanna atorlugu. Taava uani ilanngunnianngikkaluarakku ilanngulluaannarpara, e.l.f.-iminngaanneersoq Mineral Eyelid Primer atorpara, aamma nalinginnaasut atortarpara, paalkaajaattarpakka. Una massakkut ammariarmat taava taanna massakkut atorpara, aamma Too Faced Shadow Insurance imaluunniit Urban Decaymeersoq Primer Potion atortarpara. Illit primeritut pigisat apeqqutaasorujussuuvoq soorlu atorusussanerit. Taava uani massakkut MAC-iminngaanneersoq Paint Pot Soft Ochre atussavara. Una baseiuvoq, concealerertarpai isima qalipaataata akunnaffii uanga sukkulaajusaasarama tungujortuunatik uuma taava assersinnaasarpaa taavalu ulloq naavillugu ullaarnganiit ikkussinnaavara. Unnukkut unnuap qeqqanut aatsaat peerlugit øjenskyggekka nikitsippiarsimanngivittarpaa taanna atorsimagaanni taamaammat taanna uani pingaartorujorujorujorujussuuvoq ajoraluartumik nunatsinni pisiassaanngikkaluartoq atussallugu iluarisorujussuuara ukiut aappassaa pigivara suluunnaaq angunngilara. Taava massakkut contourissuunga contouritut atussavara una e.l.f.-iminngaanneersoq Complexion Brush, taanna uani nutaajusorujussuuvoq, iluarisorujorujussuuara pudderimut imaluunniit contourerlunga atortarlugu. Aajuna e.l.f.-iminngaanneersoq Cool Bronzer, taamaattoq ataaseq tungoreernikuuara nuannarisorujorujorujussuungaarakku. Qalipaatai toqqarsinnaavatit qaamanerusumik imaluunniit taarnerusumik, uani immaqa qaamanerulaartumik atornerusimasinnaagaluarpara kisianni akulerussuuttarpakka tamaasa misigisimagaangamalu, ingattajaartuulaarsimallugu taava foundationimik børste imaluunniit svampi atornikuusara atorlugu qalleqqilaartarlugu. Pingaartorujussuuvoq kiinappit nammineerluni tarraqartarfianut inississallugu. Taavalu seqernut tuttarfianut qaannut, ulussap ataanut. Taavalu qanoq taasarpaat, kæbelinje, kalaallisut summaa qanoq taasarpaat. Taanna misigisimagama qalipaataa taarpallaalaartoq taava uani atorpara svampi atornikuusara foundationerlunga taanna atorpara akulerussuuteqqilaarlugit. Tamaat inisseqqilaarlugu. Taava takusinnaavoq qanoq allanngortiginersoq killeqarunnaarminerulluni. Taava Sigmaminngaanneersoq børsti una atussavara, BH Cosmeticsiminngaanneersoq aamma atortarpara. Taava uani pudderi atugara MAC-iminngaanneersoq Careblend, pudderi taava mikisuarannguugami isima ataanut atorsinnaasarpara kisianni pudderi ilaa isima ataanut atussallugu iluarivallaarneq ajorpara kisianni nalinginnaasumik pudderi mikinermik sequtserluakka atorlugit tassunga iluarinerpaasarpakka isima ataanut. Taava takusinnaavat massakkut qalipaat sukkulaajusaq qaamaneq atorlugu. Qingara imannak siaarteriarlugu taava takusinnaavat titarniusaqalerpoq qingama næseryggitaani. Immaqa taama oqaannaraanni kalaallisut naluara qanoq taassanersoq. Una Sigmaminngaanneersoq aamma øjenskyggenik atortagara atorlugu akulerussuutissavara, una qituttunnguuvoq akulerukkuminartorujorujorujussuupput, titarneqarpasikkunnaartittaramiuk akulerussuulluariaraanni. Uanga næseryggeqartorsuunnginnama taamaasiussallunga nuannarisartorujuara taavalu qingara forminitsilluarnerulaarlugu ammalortorujussuugami ammalorpallaarunnaartillugu. Taava massakkut Maybellineminngaanneersoq Color Tattoo una taupe atussavara. Nalinginnaasumik qallukka taanna atorlugu iluarileraluttuinnarpara, una M Cosmeticsiminngaanneersoq børste atorlugu inissilaassuakka. Anginaarnaveersaarpakka misigisimagama anginaarpallaaraangakku sakkortuallaartartoq taava uani qalluma formia malilluaannarlugu inissippara, allanngortippallaarusunneq ajorpakka uanga misigisimasarama qallukka allatut inissinniarukkit kiinara kamappasittorujuttut imaluunniit assigiinngitsorpassuarnik isikkoqaannaavilersinnaammat, taamaammat nammineerlutik formia iluarilerpaasarpara, meqqoqarnerpaaffia maliinnarlugu inissillugu, taava børstiarinnguamik imaattoriarlugu illaalaariarlugu, taava massakkut Sigmaminngaanneersoq Brow Designiminngaanneersoq Scarlet atorlugu qalipaataa taarsalaarpakka, takusinnaavat illuatungaa Maybelline Color Tattoomi naturliusorujussuarmik nalinginnaarpalaartorujussuarmik forminereeraluartut suli ersarinnerutikkusukkakku uani smokey eyes-eqartussaariarama ersarissaqqilaarpakka, kisianni ulluinnarni taamarsuaq taartinneq ajoraluarpakka. Taava massakkut highlighterissuunga BH Cosmeticsiminngaanneersoq, una børsti iluarisorujussuuara, tassunga kisianni aamma fan brush aamma piumaguit atorsinnaavoq, errugassaanngitsut uani taamaallaat atorpakka. MAC Pigmenti una atorpara Vanilla, Vanilla qaamasuuvoq, kuultimik reflekteerertartoq, kusanartorujorujussuuvoq, pinngitsoorsinnaanngitsutullu uanga misigisimallunga kusanartorujussuugama øjenskyggitut imaluunniit aamma highlighteritut. Taava concealerit inissiffiginikuusaanni inissilluaannarpara, taava foundationera mattiulaartorujussuugami, nalinginnaarpasinninngortittarpaa eqqeersimaarpasinnerulertillunga, imerluarsimarpasissimallunga, nuannaarpasinninngorlugu kiinaa qanormita, kiinaq nuannaartarnerput. Qujanaq isiginnaaravit, ima inerneqarpoq. Bye.